Face à la presse ce matin, Kishore Bigoo, le président du conseil d'administration d'Air Mauritius, a attribué ces résultats positifs au travail de la nouvelle direction, rappelant que l'équipe actuelle avait hérité d'une situation difficile laissée par l'ancienne direction. C'est une très bonne nouvelle. C'est la première fois dans 9 ans qu'Air Mauritius fait un profit dans le first quarter. OK ? Cela vous montre le dynamisme qu'on a mis dans la compagnie. La mauvaise nouvelle, non, c'est que l'héritage qu'on a eu d'Air Mauritius. Et vous savez que dans l'aviation, on ne peut pas changer notre hardware dans un mois. C'est quelque chose avec, pour tous les avions que nous avons, nous avons des contrats qui nous lient, mais c'est à nous maintenant de mettre de l'ordre et de faire de ce qu'on a reçu comme héritage, devenir more productive and bring more value to the company. S'agissant d'un éventuel partenaire stratégique ou une privatisation, il a indiqué qu'un appel d'offres avait été lancé et que toutes les options restent ouvertes. Nou enn konpagni tre dinamik, setadir toutes les options sont ouvertes. Nou pa enn konpagni e nou pa enn management ki ena bann baryer dan nou manier panse. Nou extreman konsian de seki nou bizin fer e toutes les options sont ouvertes, y compris strategic partner. Me se sa ki nou pou bizin assess kan nou fini fer nou expression of interest, nou gete ki lintere dimoun ena, pou kel rezon li ena lintere, ki bann kondision ki li pe atase, pou nou kapav pran enn desizion apre. Ok? Se pou sa enn expression of interest ve dir tou kalite partner, tou kalite strategic partner ki pou anvi, pou donn nou zot bann kondision. Ok? E la nou bizin analiz sak kondision pou vwar si li meet nou requirements, si li meet les requirements du pays, e la nou pou pran enn desizion. Concernant la qualité des services, Kishore Bigoo a reconnu que certains clients avaient été déçus en raison des problèmes majeurs rencontrés sur les avions hérités. Il a assuré que la compagnie stabilise ses opérations et met en place une base solide pour éviter que ces difficultés ne se reproduisent. Wi, me mo koz inpe vremem lor servis, lakalite de servis. Se vre ki nou let nou bann klian down, hein. Se parski nou bann avion ki nou ti erite, nou ti ena inpe problem, sirtou le 12 avion, dan enn lane, nou bizin anvway 11 avion al fer C-check. C-check la, se enn long check terib sa. Ant 6 semenn, 8 semenn, nou ena de avion ki pran 12 semenn. Ok? Kan enn avion sorti dan ou flot, se 12,5% ou laflot inn ale. Si enn lot an pann, par rikose, partou soufer. Ok, se pa kiksoz ki nou kree, se kiksoz ki nou erite. Dakor? E se pou sa ke set ane-si, set ane-si ki nou fer, nou dir nou stabiliz lakonpagni e nou pe fer enn base load in concrete pou ki pa rearive seki inn arive dan Air Mauritius.